non, eskerrak matea oso zaila izango da. Jende asko, dago, nire ondoan. Gracias a mi hermano César, que pasé horas y horas cuando éramos adolescentes escuchando Cortatu. Miraiz, empezou todo aí, no? Lenik, Cortatu zen, eta gero dantza. Eskerrik asko nire euskara irakaslei guztiei. Itxaro, Ander, eta Mireia. Eskerrik asko etxepareko lagunei. Moitísimas gracias a Calandraca por facer realidade un sono. Non é fácil que os sonos, que algúns sonos da vida se fagan realidade, pero gracias a vos este sono fixose realidade. Zergatik, nire naiz dituzzaile batzuetan, nire naiz olerkari bat. E vos ditxesme a oportunidade de ser durante un tempo Joseba Serrano en día convertido en galego. Eskerrik asko, Euskal Herria, asko menete.